cheek, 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 cheek. Check, check, check. Check, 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 check. Check, check, check.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadian na manopalangi dohot tanoon, di pasaor madamena tutod dita, amen, ramahita madok ditangyak tay. Ali Yesus Tuhan nami, bereng hami nadison, pinarmahan mido hami saluhut na nadison, saya siro hamdi hami, saya pangolu hamion. Amin. Alayang gohalak partigori manguludo binahen ni parsi hohotna marha porsyaon. Alayang go dihalak perjahat dangadong hasonangan ninna Jahoba martangyang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Mauliate marohanami tuho. Ala di jauh hodo hami tu pakirimon di hangoluan sa leleng nileleng na. Sa lehon matodim tu rohanami. Asa margugu hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami akan na di banua gijangi. Pargugui mahami manaluhon saluhut. Nanaing mangabat hami tu hasonangan. Sa itabay maha porsyaon. Pakirimon. Dohot pamopomon di rohanami, asamonang hami sahat rodi ujungna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami, amin, didongani Tuhan debata mahitaon saluhutna, amin, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tatangihom majolo sikat ni patik
ima nadienet sian 5 Musa biddu 30 ayat 10 sia. 5 Musa biddu 30 ayat 10 sia songonama didok. Jowoku masadarion langit dohot tano gabes tidangiku do pakhamu. Baboan naung hupiliton tuhamu hangoluan dohot hamatean. Pasu-pasu dohot toru-toru dibaheni pilit mahangoluani asa mangolu ho dohot pinoparmu sogot songoni masahatna rak mahita mangidogogo. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahom bartu hatami. Amin.
kasih Roha Dia perdosaon uduk doroha konuan marsomba di jolong unang jujur akadosaki sai sapuhon sian rohami amang sarpar gogoy mau dihasianganon tondi basar tutut dikon pamalum rohako sayusehon tondi mitua aksamonang maralon parung kilonang Martangyang mahita manopoti dosata di jolo ni debata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Pardenggan basa doho jala rodi saleleng-leleng na do asini roham. Di bagasan uduk ni roha dohami nuayang ro tuho. Pasahato diri nami dohoto dinami nagok dosaon. Jojo dohami manibil sian hasitongan ni hatam. Jalasai diri nami doho sakap-sakap ni roha nami sadiri do gumoda kulahami di bagasan ngolu nami nang di tonga-tonga ni huriami natar sol-sol bagi dohami nuaeng marningos saluhut akapabahenan mi nahulahami do naso tau hami dapotan haluaon dohot hati gorad di adopanmu alanii alai nama porus mahami tuho mangido sian asin ni roham na balgai, ido na hupangasahon hami, ubahet hubarani ho kami rotu jolom, marhatapotol sa luhut dosa doho pambahenan nami na hurangi, asima roham di hami, say sesama sa luhut dosa doho pambahenan nami na hurangi, asima roham di hami, say sesama sa luhut dosa na hulahok kami, marado pokodoho diri nami sa diri, mari hite-hite mudarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus palua jala siokop pami. Amin. Las tabigedo pe baga-baga taringot Tuhan sesan ni dosata. Para siroha jala pardengan basado Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahe tuhita hobar tu akka dosata. Jaladang dibaloso tuhita hobar tu akka hajahatota. Songon asini ama-ama tu akka anakna, asini rohani Jahoba di akka na makabiari ibana, hasangapon madidebatana di Gijang. Amin.
tu dohotmu darmi buria sia songon hapas ma ias tu dohotmu darmi buria ia songon hapas ma gogoni mudarmi papatar madia Toni perngorui Tomadu gua Rosi pangoluroti bu Ben maafmu tu Dohotmu darmi buria ia songon hapas ma ia setuju dohotmu darmi buria ia songon hapas ma Togu marahaka Satati au Tuhan Allah kami potong Rosi pangoluroti bu dohotmu darmi buria ia songon hapas ma ia setuju dohotmu darmi buria ia songon hapas ma Tajahama hatani debata ima turpuk ni epistel di hita mingguon ima natar surat di panurirang Amos bidualu mamuka maisian ayat sada sahat roh di ayat 12 panurirang Amos bidualu mamuka maisian ayat sada sahat roh di ayat 12 tajaha secara responsoria anod di ayat 12 rak mahita majaha songonon ma didok songonodo di patarida hotu hajahoba tuau idama sadahirang namarisi parbue naung malamun Jadi di hari nasasadai adu konon nasida maaka ede di joroi nina Tuhan Jehovah dibahen hinadeak ni bake sip songoni ditipalhon margunggung-gunggun.
Akan namadok adiga peulaning salpu poltak ni bulan asa menggadis emehita adiga salpu doho ari sabat asa tarukap sopo paremean laho pamemeton solup jala pabalgahon arga dohot pangasi marhite sian hatian si paoto-oto. Nunga pola mang Jehovah tu hamulion ni si Jacob molotung halu pahonok kube sa liling-liling na aka pabahenan nasida sudena. Di hari nasasadai ninna Tuhan Jehovah sudut mamatanyari di hosni ari jala pa holomoku tanoon arian. Idama rodo akka ari sugot ninna Tuhan Jehovah tongosokuma haraparot tutanoon dada haraparon di sagu-sagu manang huason di aek ikut di akka hatani Jehovah do naeng begion nian rapita majaha jadi madau-dau ma nasida sial laut nasasada tu laut nasada nari Galasian utara tu habis saran yati nasida mengalului hatani Jehovah nyan HP laos songonido nasida songonido sahatna martua ma akan nau bege jalan nau peo hatani debata. Amen.
Yesus si marmahali ruasmu. Tuhan pernah bosan dengan sumuruni. Tuhan Yesus si paluan pasu-pasu ruasmi. Tuhan Yesus si paluan pasu-pasu ruasmi. Rak mahita makatidakon hataha porsiau tai rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan natu mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nageba-gebea siatot di perbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargugu na sohatu dosani disimai ibana pai mamulak sogot tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tod di perbadia jaladong sada huria nabadia, huria topan ni hala Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amen.
Yesus tuntut diri, roh di ujung nilai kaki, teguh Tuhan dinatos museho saklu, dinahamur mataki, setiap matangaki, teguh ajulah bumi. Tapasalarat tamartang yang maita. Dame ni dewata na sumurong siyan saluhut na saroha. Ima na mga rajay ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Barita nauli barita las ni roha di mingguta sadaryon di patomu-tomu siyan buku di si Lukas di bidu 10. Mamuk kamay di ayat 30 marpaso tamay di ayat 42. Lukas 10 ayat 30 ro di ayat 42 songonom maydok bisi. Jala dinamardalani nasida tibongoti masa dahuta. Adong ma disi parupuas sahalak na margwar si Marta na majakon ibana tujaguna. Yang kuanggina na margwar si Maria hudul-hudul do di jolo ni Tuhani tumangyon hatana. Diaros sotos si Marta do ragam ni parhubason. Laos di pajonok mamadok. Tuhan, dang dia roham na pinasobo ni anggi kiyaw marhubasi sahalakku. Dokon ibanat tong madongan yaw. Gawe ninna Tuhani mangalus iwana. O Marta, Marta, laddo di saryok, jala di hasusahokok. Sadonarikot dipilit si Maria do tohap naulii, dang siwato ni sian ibana. Ido sahakna maredehita nguluk doata. Horas marita saluhutna. Damang denang hanggi pinaribu di bajis Kristo hatay. Obar tu jahan ni mingguta di daok mamilit na duminggan. Mamilit na duminggan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulut taon. Akamang kinang hinaulungan di bajis Kristo hatay. Salilik kita di hasyanganon di paadup po duhita tu na mamilit. Dang tarsirak kita di tonga-tonga ni nguluton siya na mamilit. Manang dang boy do honota, dang do hota mamilit. Dang adok piliak ku dang boy do honota soni. Baik idingol si ganupari,
baik di partodion, di parupo do hita, mamilit dia na duminggat di tonga-tonga ni ngulutta. Isarana rupani, dia akan na mamilit paheape, ikopilitot tado na duminggat. Suak soni nang disipanganon. Suak soni do nang diaka namardongan, diaka na poso. Suak soni do nang mamilit hita, diaka ulot ta sigarupari. Mamilit aka inganan parmianat di hita, manang inganan bagas di hita, ikopilitot tado saluna di dia hita maringana. Sudah pilihan terserah di hita. Sudah pilihan ini di pasahat tu hita garuk marsada-sada. Alani damang denang hinaulungan di Yesus Kristus hatai, na pasti di nama milit tita, pasti do na duminggan. Isarana sada ina mololao belanja pasti do luluan na di dia na duminggan. Atik pe ikolau iba na madiori, latusan manukun, ikopiliton na do dia na duminggan. Nang akamat tapi songonido, pasti dipilih do, aha na duminggan di tonga-tonga ni nguluna. Alani damang denang hinaholongan di Yesus Kristus hatai, mau atau tidak mau, ikopilitot tado, aha do na si ulahonota, aha do na duminggan di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluto. Isarana mololau hita tu sada restoran pasti pilitot tado. Di si dia masih panganon na tumabu. Molo istilah dia karaposo bestseller ninnate. Nom ulakku. Manang istilah na asing spesial menu atau menu spesial di sada restoran ini. Molo dipilih sa halak sada menu, sabo hapi argana, dang pola lu jaibana memikiri. Jala dibalga di rohani akan namangan misalnya di restoran na mewah elit, dos si panganon na tumace arga, ala ni kebanggaan di patuduhonot dona. Tuliat por TV barhite Facebook ate, di upload. Tang may leibana, ala anong kebanggaan. Atik pe sa lima bayar olo si pata sa lima bayar 1 juta, sa lima bayar 2 juta, 3 juta sa limangan. Sa limangat dida, paling dipangan ni satong ajum paling liling, iping ado hoti makata-hatai. Ape si pata adong do halak hola 2 juta do gaji na sa bulan. Ate, alay dang tusilaw na. Harga mahal na ikot dibayar lamamangan si panganuni, adong kebanggaan tersendiri ibana. Jaladang adong di ibana merasa rugi. Agak dikutuhor may. Atik lama hita tu sih. Ramong kedua tulu adok sa uniate. Alay pada umumnya, molonung ngala tu sada restoran nauli na ternama pasti nung ngaiboto arga disi. Jala pasti adong do di bana kebanggaan. Jala dang mabiar ibana mana so dia pepadok ni halak. Dang peduli ibana manak so dia pepadok ni halak. Na penting ibana mangan di restoran na arga. Jala dinikmati ibana si panganon ni nak pe otik. Alay arga si tutu dang adong kepedulian. Baka sa unodok ko ni diupload dope to FB. Patari dahon bahwa ibana ngamangan si panganon na arga. Dang adong sa unodok ko ni haylaon. Dang adong pola minder daw. Dang nahurok sala daw ang kamangkinang. Alay na nang hupabuwa di siya kamangkinang ketika di ibana mamilit law mga si panganon ni totunong nga adong diboto ibana konsekuensi dampak di si panganon ni. Misalnya harga yang mahal. Arga na tumatay arga ni si panganoni. Nung nga diboto ibana ni. Jaladang mungkin na kamangkay nang nung nga dipangas si panganon na argay gay marugutungot ibana, manggay manol sulbagi. Dang mungkin ni. Pastido adong kebanggasong naurok ko ni. Songonido nang dipakaian. Molo dipakai pakaian na tumatay arga, manang nasongod dia pipadok ni halak pastido bangga ibana. Alanya ibana mamilit na ruminggat di ibana. Songonido nang diaka misalnya molo adong manor mobil na mewah di pakibana HP nung atong matsi arga. Totudo adong kebanggaan di nalaw mamakai.
Dang peduli iban di hatani halak. Raulo do hatani halak berko asa yang ngepeng ngai. Ai tonggo sarupa hola mardalat do. Hola manaruho do. Dang peduli iban di si. Alana dia memilih yang terbaik untuk dia. Alai ta ingot akamang kenang. Memilih yang terbaik itu ada harga. Ada harga, ada rupa. Ada kemangkenan. Ada harga, ada rasa. Ada harga, ada kenyamanan. Ima fakta realita itu ngatongan ni perdalan ng guluta. Jalay ko kita do mamiliti. Sada mang dainang inaulong di Yesus Kristo atay dalam menentukan manot Tuhon ahana tapilit adonggo arga nanaing si bayarotta. Ngolo isarani pahian, isarani si panganon, isarani mobil, adong do arga na tungmat sa arga situ iko bayarotta asabuy ta pakke, asabuy ta pangan, asabuy ta buang mobili. Dito nga to nga ni pardalanan ni hapor siyaon, adong do harga na iko bayarotta kamangkena. Mamilit Jesusi, mangyutod Jesusi, adong go harga na iko si bayarotta. Asadada, holan, hata mamilit. Dang persoalan, holan na mamilit sa daw. Mamilit na duminggan, berarti adong harga na ikon si bayarotta. Damang dinang, hanggi pinaribo di Yesus Kristo hatay, molo tahida di hatan itu hata, taringot tuna pinabuana, o diturpukton, antara ni si Marta do si Maria, roh Jesus, tubagas ni si Marta. Diharosot to si Marta do sa luhut akan erekot to Jesus. Dihubasi suri akan erekot to Jesus. Pas mayati akamangkenang. Hirasa rupa do ada ni halak Yahudi do tita halap batak. Molo dihita halap batak, molo perburu ibana, pasti diboto oddo aha ulonna. Kanido kamangkenang, molo adong maditonga-tonga muna. Pamuruam muna di ulaw muna. Ro ibana tu ulaw ni. Nung ngalamangan nama ba ro ibana. Jalo hola sahat ibana terhudul denggan. Jalo kudul denggan tor dihobasi masih panganon ni tibana. Dipangam ba denggan. Hola say mga mulak. Aha do hira-hira. Dohono muna tu pamuruam munay. Jujur maju hamu. Ate. Dak barere tinin nate. Tak kasih yai. Salabur si boto hudulan na. Dan giboto ulon na. Ya doro hudul pitangan mga mulak. Sa songur reji. Ikdede hudulan na. Dang barere ti. Lapatan na kamang kenang pasti hataleha. Picak-picang hatamuruk gonaro tu ibana. Alanya dang diboto ulon na sebagai buru. Alay bohado akamang kenang mulu sada buru ibana. Perpangkat ibana, paradongan ibana, alay dohot ibana makubasi. Mangalit cuci tangan, manaruh si panganon. Rebut ibana song si Marta. Bohado pakilalamu. Ada dohono muna tu si. Atu tumon, buru, na burju. Bereng ma. Tergabi turus-turus doon. Bereng ma siya nuan. Nakpi songono di bana. Nakpi gudang di bana. Bereng makan. Setor rohana. Olu di bana uduk. Makubasi ulon ni. Hula-hulana. Alana dak saliling na hita buru kan. Dak saliling na hita hula-hula. Dak saliling na hita dongat tu. Mars kasoring gusudi. Alay ido fakta di hita halap batak. Molo adong songo si Marion. Lea manaro tu ibana. Alay sebalik na. Molo songo si Marta. Pujiam manaro tu ibana. Suak songo nido na masa. Dihalak Yahudi. Ubay nido, ubay barani. Si Marta madok tu Jesus. Ala standar nilai moral. Hobar tu ada ni halak Yahudi. Paro puani. Makubasi may. Dia katamu enaro. Tu bagas. Ido aturan dia Yahudion di paradaton nang sarupayan tu hita halap bata. Alaya kamang kenang boasa si Marta di pajonok tupak ni Jesusi jala ditangi oleh hatana. Boasa akamang kenang justru didok
Jesus. Marta di harus tokolo salu na kanalahan. Alay anggo si Maria dipilih do na duminggan. Na subuy wato siya ni bana. Basi do Jesus songoni. Aladang manotong Jesus rabdo nasida. Ala di boto Jesus do. Adul umarga do. Jonok tu di bata do manangion hatan di bata. Siyan salhut narikot di hasyang ano. Iro asodok na kanya kamangkina. Molo tuk petapilit. Laho mangihut madapot to Tuhani. Molo tuk petapilit jonok rabdo Tuhani. Lau manangihon hatani Tuhani. Akamang kenang ingot tamu ma. Ima na duminggan. Didok Tuhatta Yesus. Na duminggan. Ate. Akamang kenang adong ko harga. Na pasti hatalea hata na sopatut, picak-picang, muruk-muruk, pasti sahat do tu si Maria siya situan na torop ala ni budaya, ala ni adat na sida. Pasti songon hata na kaningat doi, dang maradati si Maria. Tak kasih ay, dang dibotoy dirina, dang gaitat day dirina songo buru. Donon na doi. Alay omma harga na tung matse arga, na ikobayaron ni si Maria, mamilit na duminggani. Dito nga to nga ni pardalanan ng ulo na kamangkina. Dak peduli ibana hata ni jolma. Dak peduli ibana songo dia pe hata isahisak. Dak peduli ibana songo dia pe muruk ngi halak tu ibana. Ala niya ala di boto ibana mamilit na duminggan dito nga ni nguluna. Tang namad daw kawate kamangkinang molo di ulaw na no di paradayon. Jamitan niyang padita dah. Ulam babigi hata ni Tuhan ini narkot song si Maria. Jadi gabi hudul tenang ma. Dadaw nga to. Dak songo ni. Kung beringot do konteks natin kamangkina. Molo di ulaw kamu ma. Alay di dalam kungulun, alay ko mamilih do hita, songos si Marta do si Maria, akamangkinang rikot adong si boto otta, dia do si pilit otta. Dalam konteks hapor siyaon, tuduhani, akamangkinang, ala di boto si Maria do narumikot, naduminggan, jonok tuduhani do manangan hatana, dang di parwaho ni bana, dang di tainiho ni bana be, dang di harikoto ni bana be dari hasyanganon, ima pujian sian halak natoro. Adik pedi icaki ibana, dilihay, dimuruh ibana, dang peduli ibana, ima harga, naik kosituhukon na, demi nemamilit narumit koto. Buhado kamang kenang, ito nga ningulutta, tagamot dohita song si Maria, Juppa do pedi tonga-tonga ni huriat tau na kamang kenang ala arisa di jabuna gabidang marminggu. Amang na paling ngeri na amak sito nami. Amak padita nami permisi amang dah dang boy hay marminggu. Buasa arisa ijabu nami. Permisi bayak kamu jo. Jadi artinya tidak merasa bersalah lagi. Buasa sampai songoni akamang kenang. Buasa gabi ibana tumagon mangulaon arisanon manang paulihon narikot tu arisanon daripada rotu huria manang yon hatan di bata pajonoko diri na tu di bata. Buasa akamang kenang ala rumikot arisani siat Tuhani. Ala rumikot dipuji halak daripada dipuji di bata. Oleh idok kono, wah nutabu nari se jam sian wah mabuku si dohami. Gue ibak ni. Adong tua, adong bir bintang, adong 2 bintang. Ate. Oh isiak musi dope. Biang, ibai pangapong margota. Lalap jagali. Adong ngope nanyura. Oh tahuhian, memang manusia ini berjuang nih, asal arisa di jamu ini, mahab dui besi pangano. Banyak orang yang bangga karena itu. Alai hudok matuha makamang kenak sonari. Kalau kita mengaminkan dalam kehidupan kita bahwa Yesus itu lebih baik, yang terbaik, nadumenggat di ngulum. Datuk tumagon pature arisan daripada tumagihon hatani Tuhani. Amin. Nasugut
adong sada si tua emeritus rotu bil parhuasan. Ay wasa tumbe namang marminggu pagi, dakya hubereng ang marminggu pagi. Niku. Yako di bana amang adong ari sa ijau namin daunganin. Oh ido alani do amang marminggu pagi amo. Ido, wah mulai ate mama. Lapatan nak kamang kenang di patujulu do na tumangyon hata ni Tuhan. Tengga bidang ro. Ate. Ay gudang do hubereng gabi api ni. Lu tutuah. Toh memang ngetusi may tanah satu ho do hari sani. Lu jahian pada dia dope mabetik karpe marpuo dope lu jahian duita. Roma kena bigi itu tutu pas doi. Tak pola. Sehelio do. Namu se. Ate. Gabi masih tulupan. Ate. Gabi masih hapianan. Diaka nang maralo tu hata ni Tuhan. Nunga di bait Tuhata, nunga di bait hurion. Minggu pagi, siang do sore. Pilihan dui. Atik molutung terlambat dang boy partikian di manugut tuarian. Dang boy riat tu sore. Ayon nalaso di halapu di do namar huriai. Ay wasa haro dang marminggu siak kamu. Ay madamang ay gay lalap bohay makataray di jebu. Apalod dobe ina. Idu somalna. Alay sonari di paingot hatan di Tuhan ya kamangkena. Dia do spilito muna. Tutudo di parhatu Tuhamu akamang kenang nadumengad do mangihutun Jesusi, mamili Jesusi, jonok tu Jesusi, manang-manang yon hatan itu hani. Molo di dok kamu doi nadumenggan tujuluan ni hari. Pilih tamu mai, asa dapota paso-paso hamu, dohot, akka paramu. Ido edde ni pungana manakani, pilih madunumengani. Asa dapota pasu-pasu sahat wakka poparamu asa dapotan hanguluak ko doho poparamu ido nang nidok kon ni hatan itu hatta tu siamos pilih ma ninate alana nunga didok siamos molo salama milit uhuman di debata ko saut matu nasida alai molo pas nasida mamilit mangihutot Tuhani mangulolomone rohani Tuhani. Dapota pasu-pasu jala taruli pasu-pasu manak satu poparanna. Masingot-singot paingot tok kita dia pali kiona kamangkenang dia do sipilitot tadi tonga-tonga di pardalanan ngulut tona kamangkenang. Nunga tumace tekas patar di babua. Tuhita asa unang salah mamilit. Dia porsiono na kamangkenang salah mamilit menderita seumur hidup. Pas memilit bahagia seumur hidup. Alanya ay pasu-pason ni Tuhan ima ibana di tonga-tonga ni uluna. Geleng na paran na pe pasu-pason ni Tuhan ima. Na nagsipilito takamangkena. Nunga di babuo sonari. Nunga takas di babuo tu hita sonari. Hita do manot Tuhan. Akamangkena. Danga dong dipaksa di bata hita ikonot do. Dang dipatupa di bata hita songor robot. Ala dilehot do tu hita songo jolma na tinopana na dilehot tu hita kebebasan memilih di pardalanan ng ulut taon. Ido nang tiki masa ni panopojol mana parjuli si Adam do siawa. To mapangam masudi parbuy na di bagasano. Na iporlako. Alay ang gusto sadaan dang buhay panganom mo ida diberikan pilihan. Ahado uhuman ala na mulai pangakoi sadari pangakoi mate maho. Dak porsia alanya dakya dang dirasahot dope. Sesongon na marhulik kulingat sa dido rohana dak tutui. Bangsa Israel pisongon nido akamang kenang dipaingot si Amos. Akamang kenang molo taja hadibidupitu akamang kenang adong do parnidaan dua hali. Naso nang ripatari daun di bata mariti si Amos tu bangsa Israel. Alay marpamuati rohani di bata marpamuati. Alay patuluhot do pahopaton akamang kenang dang adong marpamuati birohan di bata. Tu bangsoy. Nung jupang be uhuman ni ko pamasaon tu bangsa Israel. Duas taruhum da sida kamang kenang. Dibolok kun da sida tu Babil. Anggo awalay sesongon na sadonggo, sesongon na sututudo. Arang bino tak natuhoy, hira-hira butido hatay. Istilah na kamang kenang. Duk pesahat uhumani baod do hape. Sonari di paingot tita lo mamilit akamang kenang. Dia espiritot ta.
jonok tu hata di Tuhani atik pe iko godang hata-hata si bigiota songon natu si Marta alai si Maria kamangke nang aliboto duma milik na duminggan dak peduli ibana di hata di jolma dan peduli ibana di akka pujian di jolma alai narikot di ibana jonok uhut manangion hata di Tuhani di tonga-tonga ni pardalan goluna alai ni damang dainang hinaulong di Yesus Kristus atai astakas makamangke nang mamilit tita di ulaon daringgan hobar tulomon ni rohani Tuhani. Memilih yang terbaik dalam kehidupan kita tentu perlu pertimbangan, perlu pengalaman hidup. Tetapi dalam memilih iman, kita harus mempertimbangkan lewat firman Tuhan apa yang mau kita lakukan, yang mau kita rencanakan segala sesuatunya harus kita pertimbangkan lewat kebenaran firman Tuhan. Kalau rencana kita, kalau sesuatu yang kita ingin lakukan itu bertentangan dengan firman Tuhan, maka berhentilah sebelum jatuh terjerumus, sebelum Tuhan menghukum. Alani akan mangkenang sudi mata sukun di pardaling guluton. Wah Tuhan, tinggal doon. Wah Tuhan, bolu ulau sang wah Tuhan. Tonga-tonga di pardaling guluton. Unang salah mamilit tidak. Tamang nang hinaulungan di Yesus Kristus atai. Dipilit amang siwangut conggo gabe parhalado di huriat tao. Pilihan akamang kenang lau makubasi di ulaw ni huria dito hatta. Alay sonari ikon pasyu manasida hobar turuhut aturan ni huria. Nasa nang buho umur 25 tahun hobar tu peraturan ni hakai pasyu manasida. Alay odotong hata nito hatta di keluarga anak soni amang simaucong bahwa duk pasyun hamu dotong menoto pilih muna. Ay torop do hubereng di gereja na asing. Moluduk paciun seolah-olah dang perhalado bibana. Alay boluduk mate ipaksaho do ikugay perhalado bibana. Alania ikubenon na jubane jadi kubano tu gereja. Alana adok piga-piga hubereng di huria na asing. Duku paciun agak bilang sok rohana merminggu pasang gue agak picu kami amangin na eti hamu do manot Tuhan do di keluarga ate songon na do ni Tuhan hata ni Tuhata pensiun sintua emeritus sia situa dang nama dok masohot mangulahon makubasi hata ni Tuhani. Alai itu hanya pensiun secara struktural, secara organisasi. Ido natapahami di huria hakai, ubah nido semulai ditabal satu namate, si tua do totong lau si silengai pendo ibae do, si tua si anu. Ibu itu gereja, ala ido ajarata. Artinya kamang kenang lumumima di sudi akaparhadadu secara khusus di keluarga besar amang simangucong dapat siun. Ulau makubasi ulau di Tuhani dakarong dapat siu. Ate. Sudi selama kita hidup kita harus melayani Tuhan. Itap ni nabui ulau hono muda dope. Holanido. Ala na moloduk paciu memang dang bui be paksa honon songon dohot akadongan naso paciu. Ikomar lapik hata nama sudi. Ate. Asipata molununga paciun olodo di kesehatan lam berkurang. Holanido bedana haruna aktif pe bui dotong songoni mamere akka kesehatan na alai molo dileo Tuhan ido hahi paso hiras ni pamata ate so tung gabi sidalian do paciun gabi dang makubasi mangulahon hatan itu hari makirpasi akka ruas so tung gabi adong padoha gapaciu behami dagulon nami be ate itap ni dabui ate amang simangucong ko diulah doi di tonga-tonga ni huriatta. Akamang kay nang hinaulungan di Yesus Kristus hatay mamilit na duminggan ima mamilit jonok tutu hatay. Doh mabigi hatan itu hatay. Na duminggan the best. Molo di bahasa Inggris idok mau superlative degree pilihan yang paling baik. Good,
better, best. Na duminggan, Jesus ikut dewes pilih hatta, tarung na asing. Alani mo lununga da pilih na duminggani, ape hatani halak lah supadok ko pemang dia. Ala taboto na pilih na duminggan, kita tidak akan pernah undur. Danggabe saya manol soli, danggabe saya adong di kita keraguan di perdalan guluton. Margo ko mahita marite todi porbadia, akamang kenang lau mangulau mamili na duminggan, di tonga-tonga ni nguluta asada pota pasu-pasu, las ni rohita nang sudipo parata. Amin. Mare dehita pasu-pasu hatami. Muliate mahasob bani rohanami diho Jesus Tuhan nami. Nunga takas dia jari hohami. Asa mamilit na dumingga kami di tongani ulu nami. Na dumingga ni ima jonok tuho Jehovah di bata. Uhut manang yung bangulahon hatami di ngulu nami siganupari. Ay nunga di pada toko Tuhan. Ganub halak na mamilit, manangihom mangulon hatami, taruli pasu-pasu ma ibana, rabdohos salhut poparanna, mauliati marido Tuhan nami. Amin.
Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu ma di damang dainang nang hahanggi pinaribot. Hujahok kay maju amang inang titing huriatah di bagasan saminggon. Naparjulu di minggu sadarion, di minggu ibadah pagi, di patu pado padidion nabadia tu walu danak sian pitu keluarga. Mulai tema mardala dohot denggan. Pertanyaan sektor di hari Jumat di tanggal 25 Juli 2025 patupon huriata do ima pertanyaan sektor di naparjulu di sektor 2 di bagas ni keluarga R Purba Boru Marbun. Di sektor onom di bagas ni keluarga R Sibolon Boru Sinaga. Dohot di sektor sia di bagas ni keluarga J Marbun Boru Silitonga. Arab doroha di ruas nehuriata di sektor 2 onom dohot sia. Nah tabuk karohata lama dohoti partangyangan ini. Nah mangihut di hari Minggu tanggal 27 Juli 2025 masuk pukul 12.30 WIB maringanan di gedung Serbaguna Nuriata patupado acara penghiburan untuk keluarga M Simatupang Boru Simajutak sektor 10 Tolu. Nah terakhir ima di pelepasan emeritus di minggu sadarion di tanggal 20 Juli 2025 di Paramingguan Arian di patupado acara pelepasan emeritus ima tu amang situa B Simangusong jelas sesuai dohot program kerja huriata nung tatotopon di pilihan khusus nong napopaton patupado naing pasah dota tu keluarga ni amang situa B Simangusong di namakubasi na salilengon. So nganima titing ni huriata di batama mamasumasuita saluhutna. Tapasada rohata martang yang mahita. Jehovah debata amanami na marhabang sadiban wagijang gok puji-pujian dohot mulyati husob bahor rohanami tu adupam wali debata Jehovah disaluhut ragam ni pasupasum na pinarsaulihon nami sahat ro di bagasan tikion na toktong dopi ali Tuhan diramoti tangamun nasun badiai udut ni parngoluan nami boy hami ali Tuhan patupahon parsauran ditonga ni bagas joromon marsaur dohot ho terlumubi na manangihon hatam na badiay. Opi ali di bata Jehovah, nungasaur hami marhiti hatam nang hutangihok kami, na pinaadar ni naposom di bagasan parsauran namion. Hodo ali Tuhan na matsegomos majuhon hami ruasmon. Asa marhiti patas ni rohan nasyan hosabing, dohot hapulinon ni haporsyaon nami. Talup niyan hami ali Tuhan mamili tohap na umuli, hobar tuhasitongan dohot hatigoranmu. Asimaroham ali Tuhan di bata Jehovah, dihatam naung hutangihok kami suatu mayali Tuhan jalalopok ko tu bagasan rohanami. Asa talup hami ali Tuhan marparbuehon parbue na tonggi, parbue na denggan na buhay parsaulihonon ni dongan nami, marhiti na gabi pasu-pasu hami dinahumalyang nami, di akka parniulan nami hobar tulomoni roham suang songoni pele di bata Jehovah dinaposom naung patubikihon hatami di tonga-tonga ni parsoran nami homali Tuhan na magadahon pasu-pasulas ni roha di tonga ni keluarga ni ama nami tarlumobi di ama nami naposom asa toktong maali Tuhan pakiommu naposomi patubikihon hatam dilihat portibion asalam tutorop na matutu ali Tuhan ruasmu na lamartab babagas haporsyaon na
Binahen ni pamaritaan ni hatam nabadiyay marhite pakubasyon ni naposom. Suang songon ni piali Tuhan ng keluarga ni naposomi na holang pesyan na sida diluat parserahan nanang na di bona pasugit na sida. Homatoktong ali Tuhan na mamasumasu luhut keluarga ni nasida. Homa ali Tuhan na pasadahon na sida di bagasan holong munabadiyay. Asa toktong di ida jala diday keluarga na sida matutu holong niroham do ali Tuhan. Na marlopit gad dalehonom mo di nasida. Ari gat ti ari bahin las niroha dito nga ni keluarga na sida. Suang songon ni piali Tuhan hubuan hami di bagasan tangyang namion. Ima diruas ni huriam na di bagasan tikyon tongo do piali Tuhan di bagasan proses pemulihan manang pengobatan. Ima di inanami inang nyonya besyahaan boru panggabian, di inang nyonya sinaga boru nenggolan, di amanami amang situa emeritus hutasoit inang boru lubat toruan, nang suang soni pe ali Tuhan di amang situa emeritus simajutak inang boru hutasoit, suang songoni ali Tuhan di amanami amang sinaga inang boru hutasoit, tuhodo Tuhan pasahaton nami ruas na hinaholongan ni roham. Homa ali Tuhan na marasi ni roha na marlabas ni roha dinasida na mamasumasu luhut parhiteammu marhite tabar ng akapad daoni pe tangan-tangan medis na buy pakyom mo ali Tuhan pasu-pasuam mo laho pasahaton hahipasoni dinasida asimaroham ali Tuhan unang alang denggan ni basam dinasida homa ali Tuhan na mangalihon gugo dinasida na mangguguyhon na sida ganup marsada-sada mangalo hagalion ni pamatangi mangalo akka parsahiton ng boni ni parsahiton na loho di pamatang na sida asa marhiti asiniroham ali Tuhan nagabi haposan nami talup manasida tutu ali Tuhan tanggal parsahiton ni so pamotoan so pakilalaan ni nasida hubuan hami ali Tuhan di bagasan tangyang namion ima di akka ulaon ng pakkubasyon dito nga ni huriam. Ima di sermon parhalado ng sermon guru sekolah minggu dito nga ni huriam. Di ulaon parsaoran penalahan Alkitab nang di akapaduan suara dito nga ni huriamon. Nang suang songoni pi ali Tuhan. Di pakobasyon marhite katekisasi sidi nang suang songoni. Di partangyangan sektor nanaing si pamasaon ni huriam di ari-ari na mangihut. Asimaroham ali Tuhan. Saluhut nai parhitiam mudo laho pasahato pasupasum tu saluhut ruas na hinaholongan ni roham marhite na pabagason pangatusyon nami pabagaso panadayon nami di holong munabadiyay nasa itoktong mangudut jala mga ramoti pardalanan ningolo nami asiroham ali Tuhan pasu-pasu maparsauran nami asa gabi parsauran jala punguan las ni rohamay sibuan las ni roha dihami na makobasir ito nga ni huriam tarlumubi di saluhut ruas ni huriam na makasiholi parsaoran dohotho. Suang songoni piali Tuhan madok molyate hami di saluhut denggan ni basam. Dinaung denggan mardalan ali Tuhan pakkubasyon marhite paddidion na badia. Di parsaoran parmingguan nami nasugot. Hodo ali Tuhan na patuluson ulaw ni asa asimaroham ali di bata Jehovah. Pasu-pasuma akka iyanakon ni huriami gabi iyanakon na ibur-ibur magodang di bagasan hasit tongammu jala gabi iyanakon sibuan tuag las ni roha dito nga ni keluarga tarlumobi di adopammu di bagasan parsaoran namiop piali Tuhan pamasaon di huriam do ima ulaon pelepasan emeritus di amanami amang sintua simangusong asimaroham ali Tuhan denggan ni basam dohot pasu-pasum na mga ramoti pardalanan ningolo ni amanami ido na patalup na sida jala manggugoyhon na sida sahat mangulahon ulaon tohonani sahat ro di bagasan emeritus na sida di bagasan sadarion ato nga si maroham ali Tuhan songon pangaramotiom mo di nasida sa lelingon dito nga ni pakkobasyon na sida pos rohanami songoni matutu ali Tuhan pangaramotyo mo di amanami nang di keluarga na sida sa luhut na marhite gadyang niumur pasu-paso na neng lehonom mo di nasida diak kalas ni roha nanaing si idaon si dayon na sida do petujuluan ni arion asiroham ali Tuhan
suang songoni matutu di saluhut parhaladoni huriam. Ho maali Tuhan na patalupon saluhut parhaladoni huriam. Sahat mangulahon tohonan nasida, suang songon amanami amang si mangusong. Nang dinasida pi ali Tuhan, nang diaka iyanak kon nasida pinopar nasida saluhut na. Pasu-pasuang mo marhite ka jang niumur ng hahipason. Lehono mo matutu ali Tuhan ragam silas ni roha. Asal lam tubagas na matutu. Holong ni roham na naing sida yon nasida. Dito nga ni keluarga nasida ganup. Ragam dopi ali Tuhan na naing sibuanon nami di bagasan tangyang namion. Alepos roha nami. Hodo ali Tuhan natalup madodo bagas tu roha nami. Jala na uboto adul na umulis yan na huboto jala na hudodo roha nami. Atong asima roham ali Tuhan hupasahat hami ma. Ngolo ng toddi namion tu bagasan tanganmu na badiyay. Asahoma ali Tuhan na marasini roha pasikopon tangyang namion. Nahusob bahok kami jala hupasat kami. Di bagasan guarni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Mauliate madiho. Amen. Mare dehita sian bukit de nomor 750 tul. Aku diatur oleh Tuhan dan kasih sayang-Mu menuntunku. Aku puja sepanjang hidupku. Ku tetap senang bersama-Mu. Ku tahu Kau Tuhan menuntunku ke tempat ini, Kau menghantarku sampai ku tiba di akhir jalanku di surga rumah-Mu ya Allahku. Kita berdoa. Bapa di surga, Bapa yang kami kenal melalui Yesus Kristus Tuhan dan Allah kami. Engkau telah melihat hamba-Mu yang berdiri di rumah-Mu yang kudus pada saat ini. Sintua B. Simangunsong bersama dengan keluarga yang memasuki masa purna bakti dalam masa pelayanan di gereja-Mu ini. Bapa di sorga, kami sangat bersyukur ketika Tuhan masih membolehkan hamba-Mu ini untuk memasuki masa purna bakti. Dan biarlah semua pelayanan yang telah Dia lakukan lewat gereja-Mu menjadi dupa yang harum di hadapan-Mu. Engkau yang tahu, Engkau yang melihat, sebagaimana dia menjadi hamba-Mu di gereja ini, apa yang telah dia perbuat Tuhan, melayani di gereja-Mu, Engkau adalah Allah yang Maha Tahu. Oleh karena itu Tuhan, di masa pensiun pada saat ini, kami mohon kepada-Mu, biarlah masa pensiun ini menjadi masa yang indah buat dia, ketika dia selesai menyelesaikan tugas panggilan lewat gereja-Mu yang telah Kau embankan Tuhan. Biarlah dia tetap bersuka cita, biarlah dia tetap Tuhan menjadi pelayan-Mu
di tengah-tengah gerejamu, di keluarga, dan di tengah masyarakat. Kami yakin dan percaya Tuhan, bahwa acara emeritas ini bukanlah acara ujung dari pelayanannya, tetapi selama dia Engkau berikan waktu, kesempatan hidup melayani di gerejamu Tuhan, di tengah masyarakat, ataupun dimanapun hamba-Mu. Kami sangat bersyukur akan hal itu. Dan biarlah Roh Kudus Tuhan selalu mengingatkan hamba-Mu Sintu Habib Simangunsung bersama keluarga, supaya dia Tuhan menjadi hamba-Mu sampai akhir hidupnya. Inilah doa permohonan kami, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Ang emeritas, mauliate ma di tuhatta mauliate manang di Jehovah, di haipason do lasni roha, pakubasyo muna di tongani huriatta salilik kamu, makubasi di tonga-tongani huriatta. Tentu gadda na balga pasu-pasu si jalo muna siya tuhatta do. Dangadong natarbahin huriatta, dangadong natarbahin sudi ruas ni huriatta. Tangiang doho madok hata mauliate do, diamang si mangucong do di inang. So kami sebagai padita di tongani uriau doho nai matuhamu, hipas mahamu, kajang mau murmuna, dilihat tuhata mahahipason do las diroha. Unang moru, unang marna bocah rohamu, diaka mangulaon akka ulaw si ulaon di tongani uriai, itap ninabui ulaon muna, ulaw kamu ma dalam muna madok moliate di tuhata. Song nima hata patujulu siya kami songon padita resort sonari uliak kamatiki tu sekretaris jemaat tinalaho majahon biodata manang riwayat pelayanan ni Amang Simangucong di Huriat tau. Pembacaan biodata dan riwayat pelayanan penatua yang akan memasuki pensiun. Data pelayan. 1. Nama lengkap Situa Benar Simangunsong. 2. Tempat tanggal lahir Parsuburan 11 Juli 1960. Ketiga, alamat lengkap Komplek Margahayu Kencana, Blok G8 nomor 8, Kelurahan Margahayu Selatan, Kecamatan Margahayu. Keempat, tempat dan tanggal baptis Parsuburan 11 April tahun 1961. Yang kelima, tempat tanggal sidi HKBP Wonosari 6 Desember tahun 1981. Keenam, tempat tanggal penabalan HKI Bandung tanggal 20 Januari 2002. Yang ketujuh, pendeta yang menabalkan Pendeta Dr. Tony L. Hutagalung MSc. Kedelapan, jabatan penatua. Kesembilan, pendidikan SLTA. 10, pekerjaan swasta. 11, tempat dan tanggal pernikahan HKBP Wonosari tanggal 27 Desember tahun 1991. B. Data keluarga. 1. Nama istri Uliana Boru Simamora. 2. Tempat dan tanggal lahir Sibolga 6 April tahun 1966. Ketiga, pekerjaan istri ibu rumah tangga. Keempat, jumlah anak 3 orang. Daftar nama anak. 1.
Esterlina Simangunsong, Bandung, tempat tanggal lahir Bandung 23 Desember 1992, status sudah menikah, pekerjaan karyawan swasta. Kedua, Irfan Effendi Simangunsong, tempat datang lahir Bandung 15 Februari tahun 1997, status belum menikah, pekerjaan karyawan swasta. Yang ketiga, Jan Veter David Segio Simangunsong, tempat dan tanggal lahir Bandung 20 Januari tahun 2008, status belum menikah, pekerjaan pelajar. Riwayat pelayanan. 1. Pelayanan Sintua selama 23 tahun 6 bulan. Kedua, Ketua Penggalangan Dana Pemeliharaan dan Pengecatan Gedung Gereja HKI Jemaat Bandung tahun 2002. Ketiga, Ketua Penggalangan Dana Renovasi Ruang Sekolah Minggu Konsistori HKI Jemaat Damai Bandung tahun 2015. Keempat, Panitia Penggalangan Dana Pembelian Lahan Parkir tahun 2017. Kelima, Pengurus Puanama tahun 2004. Keenam, Ketua Paduan Suara Glory. Ketujuh, Anggota Majelis HKI Resort Bandung. Kedelapan, Anggota Majelis HKI Jemaat Damai Resort Bandung. Kesembilan, aktif sebagai anggota Puanama HKI Jemaat Damai Bandung. Demikian pembacaan biodata dan riwayat pelayanan penetua yang akan memasuki pensiun. Selanjutnya saya panggilkan untuk membaca surat keputusan pensiun Sintua oleh pimpinan jemaat. Surat keputusan nomor 400.2 garis RB garing SKP garing 003 garing 7 2025. Surat keputusan pimpinan HKI Resort Bandung tentang pensiunan Sintua melihat dan memperhatikan sesuai 1. Tata Gereja PRT HKI tahun 2005 bab 5 pelayan gerejawi pasal 18 pelayan yang menerima tahbisan atau pertohonan. G. Titik penatua 4. Titik pensiun. Seorang penatua pensiun setelah berumur 65 tahun tetapi tohonannya sebagai penatua tetap diakui. 2. Program kerja HKI Damai Bandung tahun 2025 bahwa akan diadakan acara untuk pensiun kepada penatua yang sudah berumur 65 tahun. Ketiga, rapat perhalado jemaat HKI Damai Bandung dan diikuti bersama pendeta resort pada hari Selasa 15 Juli 2025 dijelaskan kembali bahwa penatua yang sudah memenuhi usia untuk pensiun pada tahun ini adalah Sintua Benar Simangunsong. Maka dalam rapat diputuskan untuk mengadakan satu acara bagi penatua yang akan pensiun dalam ibadah minggu tanggal 20 Juli 2025. Memutuskan dan menetapkan bahwa nama Sintua Benar Simangunsong, tempat dan tanggal lahir Parsoburan 11 Juli 1960, istri Uliana Buru Simamura, alamat Komplek Margahayu Kencana, Blok F3 nomor 1 RT 002 RW 013.
ditahbiskan di HKI Damai Bandung pada tanggal 20 Januari 2002 oleh Pendeta Dr. Tony L. Hutagalung, MSc. Pelayanan selama 23 tahun 6 bulan. Yodata pelayan terlampir. Hari ini dalam ibadah Minggu 20 Juli 2025, saudara disebut di atas dipensiunkan dalam acara ibadah dan selanjutnya disebutkan sintua pensiun. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dapat dimaklumi dan pelaksananya. Bandung 20 Juli 2025, Pendeta Resort, Pendeta Rio Pendi Nababan MTH tertanda tangan. Surat keputusan pensiun untuk saudara kita Amang Sintua B. Semaunsong. Kita akan mendengarkan Kor Parhalado untuk keluarga Amang B. Semaunsong. Ada waktu
Maton nami mahamu diamang situabe simaucong do di inang mardongan hatani di bata mangaramoti jala manudugu di pardalanan ni ngulumuna sigano pari. Sada Tesalonik bidu 5 ayat 16 sahat rodi ayat 10. Totong mahamu marlas ni roha unang masadi hamu martangiang mauliate pangido debatasian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Heber bidu 10 ayat 15b. Ibana sadiri romadok sadok na so tadi konokku ho do sadok na so pasobokku do. Pesalmen bidu 22 ayat 1 rodi 2. Ede di hari Sabat nadinggan situtudo nama muji Jehovah doh nama ngedehon goarmu ale na tumipul. Pesalmen 52 ayat 3 sahatu ayat 5. Mamaritahon asini roham manunggut nai dohot hasitong ami borngin nai. Mardongan uning-uningan si 10 tali dohot si 12 tali dohot hasapi. Ainunga di palas horohaku ali Jehovah. Marhite-hite akka pabahenanmu. Marulupulup doa umida akka jadi-jadian ni tangamu. Pesalmen 52 ayat 6. Tung nabalgado akka jadi-jadianmu ali Jehovah, baga situtudo akka pikiranmu. Pesalmen 52 ayat 7. Ianggo bawa nabodo dang manadadisi, jalana oto dang maratiate hossa. Pesalmen 52 ayat 8. Lamar tubur pe akka parjahat songo duhut-duhut, jalamar bunga pe sudi akka si ulahon hajahaton, asa siap poronna do nasida saleleng ni lilingna. Pasalmen 52 ayat sia, alayang goho ale Jehovah, tibuldo rodi saleleng ni lelengna. Pesalmen 52 ayat 10. Ai idama akamusum ali Jehovah, ai idama saya nasiap dosogot akamusum, saya namarsera dosude akastulahon hajaton. Pasalman 52 ayat 10 sada. Alai dipati bohodo tadukku songo taduk ni sadarango, nunga dimiahiho ahu dohot miak nalabok. Pesalmen 52 ayat 12. Jala sobu do rohani mataku marnida akkana mangunggop ahu. Lomodo rohani pinggolhu manangi-nangi barita ni akkana jukat roha mangalo ahu. Pesalmen 52 ayat 10. Yanggo partigori sai namar tuburdo songon harabir songon sadahau ares di libanoddo ibana martunas. Pesalmen 52 ayat 14. Akan nasinuan di bagas joroni Jehovah,
Merbunga do nasida di bagasan akka alaman ni debata. Pesalmen 52 ayat 15. Sai marpino pari dope nasida nangdung ubanon marmiak-miak jala ratado nasida. Pesalmen bidu 52 ayat 10. Mamaritahon babua nati gordo Jahoba pertano batwaki jaladang adong hagaduhon di bagasan ibana. Podatulu ayat 10. Di tangan siamuna do gajang ni umur, jala di habirang na do hamoraon dohot hamuliaon. Pesalmen 110 ayat 14. Jahoba do pargogokku doho edekku, jadi gabe hatuokku ibana. Pesalmen 110 ayat 21. Mado mau lihat mau diho, aranang dia lusi hoau, jala majari hatuokku. Pesalmen 110 ayat 24. Aryodo najinadihon ni Jahoba, marolop-olop jalan marlas ni roha mahita disi. Pesalmen bidu 110 ayat 25. Ia le Jahoba sai manupak maho, ia le Jahoba sai homa mabai majadi. Pesalmen 110 ayat 20. Hodo debataku, jadi hodo pujioku ale debataku, sai hodo pati bulokku. Pesalmen 110 ayat 20 sia. Madok mauliate mahamu di Jahoba, ai pardengkan bahasa do ibana, ai ro di saleleng do asi ni rohanai. Pesalmen 10 ayat 12. Saya parohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami. Parzamita tolu ayat sada. Martikibedo luhut nanati noppa. Martitibedo guhut nasa sakap-sakap dia sianganon. Yesaya 46 ayat 4. Saat rodi hatu tuamu, saya totong doahu, jala rodi na ubanon, saya ahu do mangusung hamu, ahu do mabahesa na salaun, ahu do mangopa, ahu do mangabing, jala au paluaon nuaing. Pitu ayat 2. Sekarang kita tiba pada penyerahan cenderamata kepada Emeritus. Dison adong titin natinopa na ihot
di jarimuna. Pangihotimon di hata ni tuhata, pangihotimon di holom ni rohamuna, sahat tu hasusudani buhalmuna. Tadda hamalation, naukap sia sudi akar wasta, tuhamang situabi simangucong tuatama na mga ramuti. Saat manauli saat manadingkat di amang simangucong do di inang, tu kajang na, tu ipas na mahamu di ramoti di pasu-pasu tuhata, tu joluan nyari, jong-jong do sudi akka do ngaparhalado, tu magi ako kamu di joloni situan da torop, manangnya ako kamu asa tetong di bagasan pangaramotion di bata di bagasan Yesus Kristus atai, putih mahat sejak kami. Maret dehita sebukwede nomor 807 ayat 4 los disomma BPH Pataruhon amang simangucong tu hudulan. Maret de maita. Serta engkau firman Allah kekuatanmu, kau akan mengalami Tuhan Allah beserta engkau sampai bertemu. Kami bersyukur Tuhan ketika Engkau telah membolehkan kami melaksanakan ibadah emeritas atas nama Amang Sintua Benar Simangunsong. Bapa di surga, semua itu adalah karena kasih karunia Tuhan. Dan kami sangat bersyukur Tuhan ketika hamba-Mu sampai kepada akhir masa pensiun yang dia sudah terima pada saat ini. Kami yakin dan percaya meskipun dalam masa pensiun, kasih karunia Tuhan tidak akan berakhir. Kesetiaan Amang Sintua Benar Simangunsong dan semua keluarga tidak akan berakhir. Kami serahkan seutuhnya keluarga Amang Sintua Benar Simangunsong ke dalam tangan Tuhan, menyertai, melindungi dan mencukupkan segala sesuatu bagi mereka. Inilah doa kami, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Semua para lado saya persilakan untuk duduk kembali. Ada orang iso mahita laho maredehut papungu pilihan patulun papatu tujul. Lord,
Tua Nasana Hino Popi Hotontongi Hutono Jesus Napaluan Osabindo Oloaku Alani Mardua Nararido Amanaon Mangasahon padani Molohon nama gegoyo Kaluhaholomoni Hotontongi hutonoku Jesus Napaluan Hosapindo Oloaku Alani diriku Ani huton lomomi Dada bina olosaku Nama goli rohaki Hotontongi hutonoku Jesus Napaluan Osapindo Oloaku Alani Martuan Marparangin abadian Maadiado pami Sapatang mautiua Songon pinangidomi Hotontongi hutonoku Jesus Napaluan Osapindo Oloaku Alani Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di bonagijang. Odo aroroan ni pasu-pasu do sileleoro diaka dikan bahasa na mauli utus. Mauli ate mau sopon hami tuwa ala di pasu-pasu hodong ulo nami. Wasatay matuho diri nami nang siyan na nilihomi tu hami. Sejalo may kepilan na utus terupamu. Asi marham. Sai pasu-pasu mapilian no pasahat kami tuho. Aso para saya kami lapati bulu na rajonmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami maritete to dimna badie. Assalam patar huida jaloh boto hami. Kudang ni sireliho muri hami. Saya ajari mahami.
Asalam girgir hai madok mau lihat itu ho. Uhud pas satu pilihan nami dalam lapas poko. Mar hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rakmai tamadok tangi yang alia manami. Alia manami na di bonogijang sai piror baria mabuarno. Sero marajom. Sai saut malam raham di bungtungos sungguhincang. Leo matuhan misterius mangulus syapari. Sesan dosa nami song panesa nami. Di dosa doongan nomor dosa Tuhan. Unang hami tugut pangunjunan. Paluwa mahami sa pangago. Ayo na punaraja. Do tahu rodia sangapus saya lilina. Amin mula mahamudi baga sadami. Jaloh pasu-pasu siat Tuhan debata amat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata amamu. Di sodako Tuhan debata ama buhina Tuhamu jala saya sima rohana midahamu. Di dopakot Tuhan debata ama buhina Tuhamu. Jala di pasor homadamena tuganup tod di munabi. Amin. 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 Oras Marita Salina. Tuhan Allah beserta engkau dalam naungan kasih-Nya, dan hayatilah firman-Nya. Tuhan Allah beserta engkau sampai bertemu. Sampai nanti kita bertemu.